A few moments later. Burung Robin, China. Burung Robin ini pernah menjadi primadona burung kicauan dan pernah meramaikan ajang kicau Indonesia, namun saat ini cukup sulit dan langka ditemukan di pasar burung. Salah satu faktor penyebabnya adalah hal ini dikarenakan burung Robin bukan burung asli Indonesia tetapi merupakan burung impor dari negara China. Dalam beberapa tahun yang silam muncul isu flu burung yang menyebabkan dilarangnya impor burung robin Cina. Asal muasal dari burung robin ini yaitu, salah satu jenis burung yang habitatnya terdapat atau berasal dari China. Awal mula burung robin berada di Indonesia yaitu, dahulu kebanyakan para pedagang China membawa burung robin untuk menemani si pedagang untuk berdagang di Indonesia ini. Dengan memelihara burung robin, warga China meyakini bahwa burung robin ini membawa keberuntungan yang berlimpah bila dibawa pergi berdagang. Untuk makanan asli burung robin di alam liarnya tentu menyukai serangga kecil, seperti semut, telur semut, atau kroto, ulat-ulatan, jangkrik, laba-laba kecil dan sebagainya. Hal ini berbeda dengan burung yang sudah ditangkar pola pakannya dengan menggunakan fur, sebagai makanan pokok burung robin. Japanese Robin Bird. Thank you.
Thank you.
Yes.